it. We own it. We claim it. We receive this life. For it is eternal life, that they may know thee, the only true God, and your Son Jesus. It is where eternal life lies. The eternal life is found in knowing who God is, and Jesus is the revealer of who God is. He is the revealer of an unseen God. He is the visibility of the invisible God. He is, yes, he is, he is. He is, he is, he is. He is so no wonder no more. Buka kuye. Sufuna ubona kuwe. Sufuna ubona kuThixo. Kodwa mbone kuYesu. Usebenze lento uYesu akwaze ngayo ukum-attract uThixo. Sumisa ngawe. Sumisa ngawe sewusondela kuye. That is why sithi ndize egameni ka uthi ungabala sisisiza egameni ka asimisingathi ngoba yena mntu wabanawo amandla okumtsala uThixo ongabonwayo nguye sisebenzise izithu Yesu azisebenzisileyo ezimenza uye uThixo abe khona. He is in us. Asithandaze sezulwini. He is in us. We thank you, Father. We thank you, Father, for Jesus. We thank you, Father. Uthi umpostile wakunendawo zakhe ezasifihla kele ngayo Thixo umhlaba umkhangela uba uphi uThixo. Uthi uphi uThixo xa kunje umhlaba uyamkhangela. Kodwa ngayo uYesu zondawo zasombululeka, so that men are without excuse. Father, we bless you. We bless you. We bless you for your servant. We bless you for this grace. Even as ebusuku namhlanje, Lord, we thank you. We thank you. So ngani ekosini Singenalo lutho. Hey, God was there such a bomb. No one sees a singena igolide lesilivre. God was there no one mka Yesu. Sina into yonke. Sinayo. Sina sisakho ukuthi enkosi. Kingenalo. These are the fathers. Kingenalo. My God. Kingenalo tonti. Kingenalo. Akonani enokupheka uthi kayethetha uPaul uthi nathengwa ngexabiso uthi nathengwa ngexabiso ngoko ke alisingobenu kule owner yobomi bakho awungowakho kune owner yobomi bakho ngoba wathengwa ngexabiso. It is an unmeasurable power. It is a great power. For the first time, we witness Salamandla. What Papa Satan, what is it? Come on, I'm leading to go vela corner. Come on, leading. Are you the Bible? It's about a years. Again, as I do, I will only go so. Paying you with not.
Now we know. But the eternal life is in that knowing. It's in that knowing. Your life belongs to Jesus. Doesn't belong to you. Doesn't belong to Emma Wayne. Doesn't belong to. Don't tell ukuthi ubani bakuthi ikhona manje ithembiso Israel abantu abangasekhoyo. Akubelongi pha. Uthi umpostile akubelongi ngitsho nakulo wase Nazareth. Nakulo kaMaria. Nakulo wamaJuda. That is why I'm telling now not to worship uNkulunkulu. I'm not to worship uNkulunkulu. Ngoba kunemfihlelo sanokwambulo enjena umani ba andiworship uNkulunkulu. Ngoba uthi uyasicela uthi lingoku ixesha lifikile laxesha lingoku apho khona abangculi abayakumbula uthi ngababonwayo ngomoya nenyaniso. Ngobumoya nosimnqulayo akanagenda ngothixo wandoda lo ngothixo wamfazi akanagenda. Uthi xa ezazisa kuJohn uthi mna ndingulo owayefile obuye wadla ubomi. With our thanksgiving, can we thank the Lord? Can we appreciate this work? Umfundisi sasa lo mncane umpostile kunelwa sikhilelwa.